neli pherangke amei kepha alamthe ke neli thihek pensi rat aphan pachini-ikpo, lasi rat aphan kapanongsi puthot neli dak pherangke amei kepha. Lasi pini apherangke amei kepha alamthe abang lapu helo, je Borpathar Police Station along inut abangphu case kipi aputhak, lasi alangli case kipi abang petitioner abangke amen ke lapu helo, Mohan Prasad, Mohan Prasad lake director, Nambar Nodi Tea Company Limited. Alangli director lo, lasi alangli case kipi penang bang thom, bang kethom phli bang sona bangphu do, lasi labangso angbong pen ilitum kachinghonlo, kachinghon nailo, Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang akehai alangliphan ta dak case kipi pon dokok. Lasi laso alamthe aphansi neli pherangke amei kepha. Lasi alamthe abang lapu helo, je ladak alangli jitu Mohan Prasad, director, la Nambar Nodi Tea Company Limited pu alangli abang case kipi ke 30/10/2020. Lasi alangli case kipi alamthe abang ke lapu helo, je alangli sa a garden abang, a bagisa abang, inut sam Roktim Hazarika pu namdundet. Roktim Hazarika pusi alanglong kenamdun pusi alangli abang kagos potro kachebonai Roktim Hazarika abang. Lasi halaso a Roktim Hazarika pu abang alangli kejordun thu ke ladak Rubiram Ronghang. Rubiram Ronghang akehai CEM Tuliram Ronghang akorte aphansi laso mane abagan ke kejor pusi ladak ketok alangli jitu ne Roktim Hazarika pu abangke. Lasi laso alam abangke kali pusi la Mohan Prasad director abangke alanglitum aphan lamhoi dak Borpathar thana along kipilo. Lasi ladak labangso along ako dothulang je ilitum kachinghon a CEM akehai Tuliram Ronghang aphan ta ladak kabondai pon do. Alangliphan kabondai pon abang lapu helo, je halaso amonit kabondai ke lahelo, alangli abang a group dam pen 29 arni laso a Nambar Nodi a tea estate abang kacherai damji, jakong horang pen kacherai damji pusi alangli Tuliram Ronghang ke kedam pusi ladak case alangliphan kabondai pon. Lasi alangli men ta dak case kipi pon dolo, neli mo alo alanglitum aphan pipo, lahelo, je case kipi lake first information report lo, FIR lo, lasi dak aber ketok dolo, lake details of suspected unknown accused with full particulars. Sri Tuliram Ronghang, CEM, Karbi Anglong Autonomous Council and others pusi dak ketok. Lasi alangliphan kabondai ki, mane allegation kevan abangke alangli jakong horang pen laso abagan along kacherai damji pusi alangli kabor-i pusi alangliphan akoi kevan. Akorte Rubiram Ronghang amen pensi laso abagan ke-endun pusi ladak ke ketok. Lasi labangso alam abangke ahok kali pusi director abang dak case kipilo. Lasi labangso aputhak neli kopi pusi kevan ma, je CEM akehai, Tuliram Ronghang akehai, nangliphan neli isi nangkakarjuji, mante nanglilong pen kachiniji alamthe lapu helo, mante ako kipuji alamthe lapu helo, Karbi Anglong arat aphan kapachiniji, je alangli abang, CEM akehai abang, kopine alangliphan council against kaningje, Autonomous Council against kaningje, ahok alam kaningje, lapen alangliphan tame ahok alam rat aphan athengno kapeklang pulo tangte, ladak Karbi Anglong arat RTI keklem abangphu pen kedanglok kaprek kaprek asong atum aphan tame, hamphang asong atum aphan tame nangli kenep kangnang lapusonsi dak keklem. Athe dak nelitum ke, neli pen kedanglok ke, nelitum jakong horang nangliphan kachedanji ajakong ta ave, tangka maha pen kedanglok thangta ave, athe nangli ke ako kave chot ta kali, nangli abangke inut ingtangkring a CEM, ningkan 10 khibom a CEM lo. Lasi nanglilong ke jakong puke lake mane kachengbardun pu alam. Lasi dak nangliphan nangkarjuji abangke, je nangli nelitum aphan ison bak lote nangpuchot abangke chokche, nangli nelitum ke ahok alamsi kaningje, seta hala alanglitum abang ko-ansi ahok ahok hema laso alam abang rat aphan paklang nangji. Je kedamtang Mohon Chauhan ta nangliphan kangton kangthi lapuson ta do, lasi alangliphan pini an ta ahem police ridam lone, ridamde lone, nep ingnang lone, ingnangne lone, mante nangli do-ikjoi lone, lata nelitum chinidakdelang. Lapen non puthot ako la Mohon Prasad aphan nangliphan je case nangkipi, Nangliphan mane lake CEM pulote Karbi Anglong arat aphan kipi atenglo. Nangliphan akoi kevang. Lasi alangliphan abang nangli koson asai si kedeng ma, lata nelitum rat chini ingtunglang. Lapen rat atum isi a tea garden along kenamdun pulo tangte lake alakh kalilo, lake akuti kuti po. Lasi lapuson keklem etong dak nelitum contractor aso pavedet, aso aso contractor, mane petty contractor avedet, lapen bill kipipedet ma, lapuson tong kaprek kaprek asai kedeng klem rong tong lason kavedet ma puta nelitum ke asap mane kahondek dokoklo. Lasi labangso alam, lasi Roktim Hazarika nangliphan, nangli korte aphan longle kejor, laso bagisa lapen Mohon Prasad aphan nangli koson asai si kedengpon ma, lata lasi nelitum kachini kangtunglo, jasemet pet pen, lasi dak hijan ilitum aphan chipuchot abangke chokche pusi neli puji. Lasi lasonsi kachinidun la isi lo, hoitu kachinine ta ilitum Karbi Anglong arat do-olang mane. Lasi non la kilik apor, election apor ahut neli rat aphan kachiningriji kipu kangtung abangke, je nanglitum ta hala alanglitum aphan asong tin aphan sitame, la aparty tin aphan sitame nanglitum arjudun ikme, je ilitum along ingthir-et ni good governance nanglitum vanji ma, labang nangchechak thekji ma, nangchechak tha, laso abangke nanglitum ta arjudun me. Hemprek alam ta pu nangpo setame non ilitum kerengji avarsai ke development ke lahai helo, lahai apot nangtum ingthir-et pen klemji pu nangchechakji ma, good governance vanji ma, lahai ta nangtum arjudun me. Lapen donrap kali, kelang pachingbar nangji, kelang sang nangji puta nanglitum non kedobom asorkar aphan ke nanglitum arjudun melo. Lasi ladak neli ako isi keningje ponthu kangtung ilap helo. Tenzing Rongpi, Joint Secretary, la revenue in charge lo, alangli ke thekser ser amonit. Lake hala alangli Tarun Rongpi atum pen chelang pen, EM Omor atum pen chelang pen, mane bang apatta akiding avedet, hala bang akithi avedet, nangli ke council approval avelang pu lason akoi van pen dak patta lar-et, la krongphli along ta pipedet lapuson do. Lasi nanglitum ke thekserlo apor, halaso bagisa along ta nanglitum lake council approval ave, nanglongle ke, nang tea garden ke, lapen nanglong akiding avedet, akithi dochot, akhajana lapu helo pu nanglitum bondai pen kopi pulo alangliphan CEM akehai aphan nanglitum rap thekthedet ke. Dak la heme jangre aphan keduk kelak atum aphansi chohai unchot ma. Lasi nanglitum lata rat aphan than tha. Je nangtum pi pulo laso alongle amen lar thekthedet ke. Lake neli le kaningje kalilo, Borpathar thana along kipi a-certify kopilo, lake a-case akopilo. Lasi nanglitum Tenzing Rongpi ta, Tarun Rongpi ta nanglitum larpidundet tha. Ner nelitum ning arongji. Athe Karbi Anglong alongle la-an adang kethe si bang kacherai pulo tangte nangtum kopi pulo doklip ke. Lasi dak an himo pen kipuson heme jangre keduk kelak aphan chohai unchot a-secretary ke netum aphan akam avelo lake, dorkar avelo lake. Lasi ladak ke bang akhai thulang, ladak an ta nanglitum chohai un-e. Lasi laso case aphuthak CEM akehai aphan ta neli chini ingtunglo je nangli kosonsi asai kedeng ma, Roktim Hazarika, Mohon Chauhan, lapen laso a-Mohon Prasad aphan Nambar Nodi Tea Company Limited a-director aphan nangliphan case nangpidet, laso aphuthak ko-ansi nangli asai kedengpon ma pusi neli kachini kangtungsi pini laso pherangke amei ke kephai-iklo. Lasi lahenlo.